السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu yang ada di tangga dan yang ada di atas rumah, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' barasalangku gareng. Tapi saya kan dulu ibu-ibu yang ada di atas rumah, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malla' nih. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sagena-gena anro ri anne bangngia, lantaran nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia niakki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Tikka Daeng Jia binti Hasan Daeng Sa'be almarhumah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan bagi ibu-ibu atau cewek-cewek dan cowok yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan pacarnya agar bisa menikah kepada orang lain saja. Kalau secara langsung tidak apa-apa, merekam tidak apa-apa, orang lain nonton dapat pahala, kita dapat pahala, saya juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam. Saya bawa setiman. Insya Allah sebentar, jam 10 malam atau pukul 22 malam, sudah bisa kita tonton di YouTube. Kalau YouTube bukan hanya Je'neponto yang tonton, seluruh negara. Ketik saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul itu 123 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Je'neponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, Mamuju Tengah, dan sampai di pulau-pulau. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi kita bahas dulu attimpurung ri tau sakaratka, sinampe attimpurung ri tau matea. Sakarat, bahasa Makassar, aku te ammadang. Iya. Punna nia' tammadang ri parasanganta gareng atau tau sakarat, mange lali kunjo attimpurung. Nasaba' timpurung antu tau sakaratka parallu tongi. Iya. Angngapai? Karena orang yang datang itu salah satunya mungkin ada yang bisa menuntun dengan kalimat tauhid. Kalimat la ilaha illallah. Punna nia' ana'na, ana'na parallu tuntungi. Punna rua ana'na, se're mempo ri tujunna telinga kananna, se're mempo ri tujunna telinga kairinna. Iaji nibacangi, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ammari ri kananga, massing ri kairia. Tidak boleh ada jeda, tidak boleh putus. Sebab kapan ada jeda, kapan putus, setan masuk. Napasantu tau sakarat, kagareng tau lamatea, tau madanga, 41 rupanna setang battu paliu-liu taua. Makanya kita harus tuntun dengan kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Tena jadi umpamanya nibisiki ja. La ilaha illallah. Nasaba' ngapai? Antu tau madanga, tau sakaratka, manna dongolo' ri wattunna tallasa', manna pepe' ri wattunna gassing. Dongolo' ri wattunna gassing. Di saat dia sakarat, pallangngere'na antu bajiki. Ia ngaseng tau la sakarat kagareng, tau madanga, manna pole dongolo' ri wattunna gassing, manna pepe' ri wattunna gassing. Di saat dia sakarat, bajiki pallangngere'na. Hanya tenanaji nakkulle kanamo. Iya. Jari manna apa nipau, apa nicarita, manna bisi-bisi jaki nalangngereki. Mingka biasa todo tau punna tau madang inana boya. Boya rong Deng Imang, boya Pak Guru, boya Pak Ustaz. Antuntung kalimat la ilaha illallah. Sebenarnya lebih utama itu kalau ada anak kandungnya yang bisa menuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Tena bissai Ustaz. Imasa injo la ilaha illallah nisau lanissing. Ka biasa injo ana' mudaya kamma-kamma, pagara'u lana ca'di sa'genna tu jappo. Punna nikana, "Pacintaki," utetere napi. Mingka punna nikana kalimat la ilaha illallah, sukkara'na nissing. Sangat berbahagialah kedua orang tua kalau ada anaknya yang bisa menuntun dengan kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana. Nasaba' nakana Nabita, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanangi kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kemudian matemo, ini lagi melayat kepada orang mati. Attimpurung, attimpurung ri tau matea. Punna mate minjo naung kering, jangan diperlakukan mayat itu dengan semena-mena. Harus diperlakukan mayat dengan baik. Jangan dibanting kiri kanan, dibolak-balik kiri kanan. Ka biasa nikucini' punna nia' tau mate, niaki battu bacigalinna, niaki purinana, niaki kamanakanna. Oh, purinna, ambo-amboki naung purinna, nabantimi kiri kanan. Antekamma lambuang punna matemo. Sanna' kukamanakanna punna ambangi nai', nanakana, "Angngapako?" Baji' punna mantang lagi. Nakke lagi nakulari. Punna mate minjo naung tu matea, gareng, yang pertama-tama kita lakukan, nipasuluki bajunna. Angngapa nipasulukangi bajunna? Nasaba' tenamo nakkulle napasulu' bajunna, jari gatti ampasulukangi bajunna. Tapi saya melihat, 80% punna nia' tau mate, bajunya itu digunting. Anjo punna tau nalle je'ne' ambannara' ia atau silappako anjo manna ambannara', mo tena jari angngapa niguncing bajunna. Mingka punna tu mate baji'-baji'ja, apalagi kalau bajunya necis-necis, Harus dibuka dengan baik. Nampa nisassa. Le'ba' nisassa, nialloang tangkoi, nipassadiangi mae ri tetanggaya. Teamaki paui kana anne tu napake mate makku mate. Tea tu napake, pasti malla-mallaki. Iya. Kemudian, anne biasa kejadian anne masih banyak yang tidak sempurna caranya melayat kepada orang mati. Anjo punna tu mate, punna le'ba' nipasulu' bajunna, le'ba' nije'ne' sala'. Nilullung injo tu matea, tae tope nipallullung. Punna tope terlalu tipis. Anjo tepea pa'bungkusu'ji. Punna bura'ne tallu lawara', punna baine tallu lawara'. Apaji nilulungiangi? Kaeng panjang. Anjo kaeng panjang, kaeng tanijai', punna lipa', nikakkara' ri panje'na nampa nibungkusangi naung. Diusahakan kain yang gelap. Warna coklat, hijau, hitam. Haja biasana kucini' punna nilulung injo tu matea, appakkaramula dari ujung kaki sampai ujung rambut. Padahal sebenarnya tidak demikian. Punna nilulung injo tau matea, karaeng, sampai leher saja, sampai dada. Jangan ditutup mukanya. Iya. Supaya tu battua timporo, tu battua malaya', tena muda pole balas andimba nai'. Eroki pole antekamma kamateanna. Tapi jangan juga terlalu berburuk sangka kepada orang mati. Punna nia' tau mate, karaeng, manna pole kodi ri wattunna attallasa', baji' ri wattunna attallasa', tenamo nakkulle nicarita kakodianna. Ka sampampi tu rupatau pasti nia' tonja kodina, sampampi kodi tantu nia' tonja baji'na. Jari tena nia' patau tu manassa assala' rupatauja. Punna baji' tantu nia' tonja callanna, punna kodi tantu nia' tonja baji'na. Ka punna nia' rupatau natena kodina, teai antu tau malaeka'. Punna tena rupatau natena baji'na, teai antu tau setang. Iya. Mingka punna matemo taua, karaeng, tena kulle nicarita kakodianna, sebab itu aib. Kita harus bertanggung jawab, pasti gappaki dosa. Nicarita kabajikanna, ka pasti nia' tonja tu baji'na. Iya. Jari tena kulle nilulung sa'genna rupana anjo tu matea, sampai dada saja, sampai leher. Supaya nissengi. Nia' kamateanna ni mate ngapai, mate bajiki, mate ngapai. Kebetulan tau mate, a'bolaki matanna nai'. Punna naiki injo mata keboka, nia' tu mate, nipurusi inang dua jari. Kalau tidak bisa dua jari, lima jari lah. Apa dibaca? Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Nasaba' arenna Allata'ala pamminawang battu ri agamana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punna le'ba' nibaca nipurusi naung, namillaija ri matanna, niulangi motere'. Bismillahi wa ala millati Rasulillah, nipurusi sinaung. Le'baki nipurusi naung amillaiji, niulangi motere'. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Punna le'ba' nipurusi naung amillaija nai', tenapa tu namate, bali-baliji mate. Iya. Ka punna mate mo tau sikaliji nipurusu naung langsung tertutup, karena urat nadi sudah putus, tidak ada lagi perlawanan. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Angngapa anjo natena kulle tongko' rupanna anjo tu matea? Eroki nisseng. Ka biasa antu nia' tau le'leng rupanna, nia' to singara', nia' ta'muri-muri. Tapi jangan kita berburuk sangka kepada orang mati. Biasanya wattunna attallasa', ih, passambayang, ustaz, haji pole, rajing assidakka, rajing mae ri masigika. Angngapa namate nasassang rupanna? Tena kulle nikana tau cilaka anjo, takkulle nikana kammanjo. Biasa to nia' preman tattara. Ia tommi jama-jamanna sula antama ri lorong, appasimbung loro. Sikalinna mate singaraki rupanna. Senyum. Tena to nakkulle nikana upa'na tau anu ia, na preman anjo wattunna attallasa'. Iya. Anjo biasa kere, nia' passambayang tattara, rajing assidakka, rajing mae ri masigika. Wattunna mate sassaki rupanna. Angngapa nasassang rupanna? Ri wattunna attallasa' le'ba' tonji pare' dosa. Iaminjo dosana nipaccinikang memammi ri Karaeng Allata'ala ri tompo'na anne linoa. Nasaba' ngapai? Sala-salanja naerang mae ri kuburuka. Nanti di kubur baru dibahagiakan. Nia' tosi preman tattara. Sikalinna mate singaraki rupanna, senyum mukanya. Angngapa nakamma anjo? Anjo pa'gaukang baji'na nipaccinikang memang ri lino anne. Mungkin wattunna tallasa' nia' tonja baji'na. Mungkin acciniki pake ri kikkisika, nalle injo pakua nierang ri balla'na. Terhindarlah orang yang akan menginjaknya. Iaminjo pahala nagappa. Nipaccinikang memang ri tompo'na anne linoa. Sa'genna singara' ri kurbanna, senyum mukanya di saat dia mati. Nanti dikubur, baru dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, kemarin punna nia' tau matenta, seluruh anaknya, cucunya itu harus berbuat baik. Nipappala' doangangi injo ammaka tutoaya, nasaba' ngapai? Dia melihat kita. Orang mati itu sangat tajam penglihatannya. Karena dia sudah berada di alam barzah. Itu alam barzah, alam yang bagaikan gedung terbuat dari dinding kaca yang tidak bisa orang keluar di situ. Karena dia menoleh ke kanan, dia melihat akhirat. Menoleh ke kiri, dia melihat dunia, dia melihat istrinya, dia melihat anaknya, dia melihat cucunya. Iya. Tapi kalau dia menoleh, assaile mae ri kanan, naciniki akhirat. Naciniki suruga, naciniki naraka. Apa yang dia akan dapatkan? Dipaccinikang memang ri Karaeng Allata'ala di alam barzah. Iya. Makanya punna tau matenta gareng, tena kulle tau gau' apa, nipappala' doangangi, nipammacangi surah Al-Fatihah. Doa yang paling makbul itu adalah doanya anak terhadap ibunya, kedua orang tuanya, dan doanya kedua orang tua terhadap anaknya. Jari, injo nikana pala' doangang tena jana bahasa Arab. Manna bahasa Indonesia kulleji. Bahasa Mangkasara' kulle to, bahasa Arab kulle to. Iya. Ucapan itu adalah doa. Salah satu contoh, punna anatta lalampa ri Mangkasara' misalnya, "Amma', Bapa', lalampa mene lalang ri Mangkasara'." Iaminjo kanang, "Salamakki, Nak, semoga sampai tujuan." Itu sudah doa. Insya Allah anatta salamai kere. Karena doa yang paling makbul yang tidak ditolak oleh Allah adalah doanya kedua orang tua terhadap anaknya. Asingkamma to punna ammaka lalampa. "Ana', lalampa inne, lantama ri Mamuju misalnya, lantama ri Sinjai." Ana'-ana' parallu cakap, "Salamaki, Ma', sampai tujuan." Insya Allah ammatta salamaki. Karena doanya anak itu tidak ditolak. Jadi punna pala' doangangki, sebaiknya punna misalnya ri ballaki, mungkin garringki atau bosi nakipala' sambayang barajama, nakipala' doangang. Bainenta ri bokang tadallekang, sebaiknya itu suami membesarkan doanya. Dan jangan pakai bahasa Arab, siapa tahu tangissengi bahasa Arab bainenta. Pakai bahasa Indonesia saja atau bahasa Makassar. Supaya apa? Istrinya mengaminkan di belakang. Misalnya, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jika rezekiku masih kurang, ya Allah, tambahkan rezekiku, ya Allah." Istri belakang mengaminkan, "Amin." "Ya Allah, ya Tuhan kami, usiaku masih kurang, ya Allah, tambahkan, ya Allah." Istri belakang, "Amin." Pore amin punna kamma anjo. Mingka coba pala' doangang, "Ya Allah, ya Tuhan kami, istriku baru satu, tambahkan, ya Allah." Punna tena kira sebalu-balu. Jadi harus mendoakan. Kita berdoa pakai bahasa yang kita ketahui. Daripada bahasa Arab dipakai nanti seni battuanna. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari punna mate matoa gareng, parallu niperhatikang injo tu mate, jangan dibanting kiri kanan. Ka teana injo tu atteng kasia gareng. Sebagian ulama mengatakan, pa'risi'na antu nyawaya punna lasisa'lamo batangkalea, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangngang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisisilu bukkulenna. Kemudian ini contoh di kalukua. Anne kalukua paling pantara dongki-dongki. Coba seki beki tes ki bubu siagang tang, sa'genna bubu akana subu. Kira-kira tekamma pa'risi'na, nanu pantara dongki-dongki iya. Apatah lagi anne nyawata kammala akkambo ri rantusang. Na itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar, andai kiri ngaseng minne sibatu kali. Ada kasetnya itu. Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Nampa malaikat Israel akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Anne kiri ngaseng minne sibatu kale. Hanya jadi persoalan bagi kita, katena tu ngaseng nikinane kereng punna mate sallang mukim membara la sakarat, akan diperlakukan seperti itu oleh malaikat Israel. Ka punna pasambayang nanggappa sakarat, nania'mo malaikat Israel dalekanta, naero' naalle nyawata anrinni bawaya, punna pasambayang akkana mantongi bawana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku. Ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Tena kulle palattu ri bawaya. Malakal maut nangi seng ri maya. Iri kulle palattu ri lala'na kalukua. Apa seng nakana limana anjo pasambayang mae ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku. Ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Takkulle nipalattu ri limaya malakal maut nangi ri bangkenga. Wattunna ri bangkenga, apa seng nakana bangkenna anjo pasambayanga mange ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang hari raya. Tenaja nakupakei a'lampa angngakka' ra'bang. Ya, punna kamanjo baji' ia. Sanging apa malaikat Israel menghadap kepada Allah? O Karaengku Allata'ala, nampana nia' atanu ero' kupasulu' nyawana ri batanna kalenna, natena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri batanna kalenna. Apa nakana Allata'ala? Israel, kontu tojengi antu atangku Israel. Mingka ri kamma-kammana Israel, punna ero'ko angngalle nyawana atangku anjo pasambayanga, antama' mako ri suruga alleangi bua kayu nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab tappahung, di dalam bahasa Indonesia apel. Nampa nutulisiko anjo arengku, Bismillahirrahmanirrahim. Nampa nuerang naung nupacinikiang atangku anjo pasambayanga, ero'ka nualle nyawana. Pendek cerita, naerammi naung malaikat Israel. Sikalinna battu naung naerang malaikat Israel, anjo bua kayu battu ri suruga tattulisi' arenna Allata'ala, nampipi nacini' anjo pasambayang eroka nialle nyawana. Terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawana tena nipalattuki. Na punna assulu' kale-kale, kupattantumi tenana napa'risi'. Nialle rapami anjo punna assakka' bisu ri pajaya. Nambanna ramumui amata nana, nanipassa nipancu, sana'na tu pa'risi'na. Mingka punna reppe kale-kale, assauna dottoro'. Tena napa'risi'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanri kammana minne sari'battang tatua nipare' ngaseng niaka hadir, nia' ngaseng kinne battu anne, salah satu cara untuk mengingat akan kematian kita. Nasaba' ia ngaseng kinne tena kinne tau lammantang lambu-lambuang, lamate ngasengi taua. Dunia saja ini akan hancur. Iya. Akkulle ngaseng nikuta'nang ri kamma-kammanne, attallasiji nene'na nenetta? Iya. Urami tau tallasa' nene'na nene'na. Ia ngaseng anne karaeng parallu niu'rangi. Angkanaya lamate taua. Na anjo lamatenta tenaki lamate bawang-bawang. Akan ada kehidupan sesudah mati. Lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Iapi nakiparallu kusiang, nakiparallu sambayang. Angngapa lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate? Kau seandainya lamate kamma jaki injo mange, tena janang apa. Mingka lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Iaminne nakiparallu sambayang. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nakke punna suroka ceramah, sanging kuu'rangi. Iya, riolona mae karaeng, tenapa nia' lampu listrik. Iaji lampu pa'jannangang, lampu bale-balekang bagian subuh. Le'baki anjo riolo, nia' ustaz, anjo ustaz ka sanna' bodona. Nampa anjo mimbaraka sanna' tinggina. Jari tena naciniki jama'ana. Sa'genna ceramah anjo ustaz ka la'bi sijam, ia tena tau makkala'. Batena pakakkala' anjo ustaz ka, mingka tena tau makkala'. Sikali ballisi anjo ustaz ka. Angngambeki ri mimbaraka nampa attoa naung. Attoana naung mate, mingka tenamo tau. A'lampa ngaseki, tekammo kasala dulu bicara. Sitau mami tau toa mantanga pilangngeri. Apa nakana anjo ustaz ka? Nakana, "Deng toa, ikatte tommi tu lantama ri suruga, ikatte tonji mantang pilangngeri ceramaku." Apa nakana deng toa? Nakana, "Apa nukana, Ustaz?" "Weh, nakke nakumantang, Ustaz, teai katte kutayangi. Lampungkuji kutayang, kasala dulu kubicara." Iya, nukana silampe nakke teaja kasala dulu bicara anne. Apalagi sebentar masih ada kegiatan, lampatambaki taua. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu cara untuk mengingat akan kematian kita, salah satu cara untuk mengingat Allah, angngu'rangi ri Allah Ta'ala, karaeng parallu nu'rangi anjo nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka pasti minawang tongi anjo mae nikanaya mate. Iaminjo bawang, seandainya napilangngeriangki Allah Ta'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna naero'mo naung ri buttaya, ka seandainya napilangngeriangki Allah Ta'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki taua ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku. Lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria-riang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna nipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki anakku mintungku cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku, eroka ampilangngeri saranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang. Nierang ma'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're. Bapak Ibu yang saya hormati, kammaminne sumpae pappala' kanana nyawana anjo tau matea punna nanabukuimo balla'na. Ka seandainya nipilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupa tau, baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea punna lanabukuimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, cucu-cucunya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Tikka Daeng Jia binti Yasan Daeng Sambe almarhumah. Mudah-mudahan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabela battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحية Tikka Daeng Jia almarhumah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Akhirnya, والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.